Hello, moi ase Moamla, apni khan ke luina ane ase Nagamese News. Here is our news in details. Ministry of Education, Department of School Education and Literacy, Government of India pra states sob ke online Unified District Information System for Education Plus, UDISE Plus implement kuribole directives dia nishina Nagaland School Education aro SCERT Department pra schools sob ke UDISE Plus implement kuribole janaishe. Department of School Education and Literacy, Government of India laga ekta directive te Nagaland School Education aro SCERT Department para ekta press release ola di likhishe, sob states khan online Unified District Information System for Education Plus implement kuribo lagi koi kena janai dishe. Itu te schools, private, Jawahar Navodaya Vidyalaya, Kendriya Vidyalaya, ICSE, CBSE aro state laga niche te aha khan laga data aro information Ministry of Education para dia format te jama kuribo lage. Itya laga UDISE Plus date aro school khan laga information khan sal 2020 karne collect kuri ase aro itu exercise tu June 2021 te khotom kuribole laga date di kena ase. Itu information khan district aro block level te online hali dibole ase. Itu data jama kura tu state te education laga halat tu sabo paribo aro itu para state te net enrollment ratio, dropout rates, transition rate aro alag details bi ulabole asan hobo. Itu accountability tu Ministry of Education para eneka information sob level te data laga consistency aro time te submit kuribole laga lobo aro itu tu Right to Education laga hisab te thakibo. Itu karne itya sob schools khan laga authorities khan tu itu data tu misa misi information tai khan laga school laga dibole caution kuri kena ase. Itu data laga soft copy UDISE Plus format khan district education officers khan ke pathai kena ase aro itya tu 70% schools khan fill up data capture format te di kena ase aro itu khan laga details tu Ministry of Education laga portal udiseplus.gov.in te hali kena ase. Sob school education departments khan non-cooperation clause, derecognized presume non-existent laga clause jolabole paribo. State te private schools, Jawahar Navodaya Vidyalaya, Kendriya Vidyalaya, CBSE aro ICSE laga niche te aha schools khan aro central aro state sorkar khan laga niche te aha schools khan itu form submit nakurile tu tai khan laga district education officers khan ke aro itu tu submission laga last date tu June 21st, 2021 tak ase.